Hver þessi maður hérna við hliðina á mér? Já, það góð spurning. Þetta hann Sigurvin Lárus Jónsson. Hann guðfræðingur, hann prestur og hann nýráðinn prestur hér við Fríkirkjuna við Tjörnina. Hefur starfað aðeins í Fríkirkjunni Hafnarfirði, hefur starfað í Þjóðkirkjunni líka. Maður með reynslu og mikil þörf á að fá hann hingað til okkar vegna þess hversu mikil fjöldi tilheyrir þessu söfnu okkar í dag. Vertu velkominn. Takk fyrir það. Minn kæri. Fríkirkjan í Reykjavík framsækinn söfnuður, frjálslyndur söfnuður og ég tel mig vera það sem prestur, framsækinn, frjálslyndur. Þannig að það von mín að mín þjónusta hér verði til góðs og ég vil aldeilis taka þátt í því að breiða út þann boðskap, mannréttinda og kærleika sem að hér er borið fram. Hver brestur þetta fyrir Fríkirkjuna? Jú, það skiptir miklu máli að þeir séu tveir allavega presta starfandi hér því að söfnuðurinn telur núna 10 til 11.000 manns og ég hef öll þessi ár verið einn að þjóna. Það er ekkert neitt gáfulegt við það að telja sig vera ómissandi. Sigurvin mun öllum líkindum létta af mér og okkur gefst tækifæri til að vinna ýmis önnur verkefni sem hafa setið á hakanum. Ég hef ekki náð að sinna. Þá vonandi verður betri eftirfylgd í ýmsum hlutum, aukin sálgæsla, fjölbreytni. Nú þessi maður doktor í guðfræði, svo að ég held að þetta muni efla Fríkirkjuna hér við Tjörnina til muna. Það er mín von og það er mín vænting. Það er ekki mál að fermingastarf er mikilvægasta starf kirkjunar. Það er tækifæri fyrir kirkjuna til að mæta ungu fólki sem tilheyrir þessum söfnuðum. Og það sem hér í Fríkirkjunni Reykjavík og dýrmætt það að unga fólki sem hingað sækir fermingarfræðslu kemur ekki úr einu hverfi eða einni sókn heldur allstaðar af höfuðborgarsvæðinu og raunar út fyrir höfuðborgarsvæðið. Við erum 50 fermingarungmenni sem hér að hefja samfélg með okkur í vetur. Sem dæmi má nefna þar fjölskylda á Grindavík sem að koma, fjölskylda á Njörvíkum og svo framvegis. Fríkirkjan í Reykjavík söfnuður sem að skilgreinir sig ekki landfræðilega, heldur út frá guðfræði, út frá því samfélagi sem hér Og þetta unga fólk sem var á námskeiði þessa viku að kynnast og uppgötva það hvað það að tilheyra Fríkirkjunni í Reykjavík. Ef við sem kirkja sinnum ekki unga fólkinu, þá framtíðin nokkuð ljós. Hún verður ekki til staðar. Það bara þannig. Þannig að þetta verkefni það mikilvægasta sem við gerum sem kirkja og sem samfélag. Svo má kannski nefna það líka með fermingarfræðslunni hér að við vorum held ég fyrst allra kirkna og safnaða að byrja með þessa samþjöppuðu kennslu í ágústmánuði áður en skólar byrja. Ástæðan fyrir því að við tókum þetta skref, held ég á undan öllum öðrum, var svo að við, eins og Sigur nefni, við erum ekki hverfiskirkja, þau koma víðsvegar að og það gengi ekki fyrir okkur að vera að boða fólk til okkar, unga fólki til okkar í hverri viku yfir heilan vetur. En við erum með góða fræðsluviku í ágústmánuði, síðan hittust við einu sinni í mánuði yfir veturinn. Og þá skemmtileg heit og fræðsla líka. Síðan má nefna enn annað, það sem held ég sérstaða okkar að ungmennin og fjölskyldur þeirra geta valið sér sjálf fermingardag innan vissra marka vissulega, en þau geta valið sér sinn eigin dag sem hentar fjölskyldunni, börnunum, foreldrunum og það skiptir miklu máli. Og enn frekar, hér kostar ekkert að fermast. Það ekkert fermingargjald, það ekkert kirtlagjald ef ungmennin tilheyra söfnuðinum. Það held ég sé líka nokkuð einstakt. Jú, haustönnin að byrja. Barnakórinn okkar kominn saman, farin að æfa, það fjölgar nokkuð stöðugt í honum líka.
Sunnudagsmessurnar okkar eru alltaf klukkan 2 á sunnudögum. Við erum með lítið jazzband sem heitir Mantra, auk söngshópsins hér við Tjörnina. Þetta einstakt fólk sem búum að á síðu tónlistarinnar undir leiðsögn Gunnars Gunnarssonar, tónlistastjóra, organista. Hvað ég segja fleira, það mikið kirkjulegar athafnir hér í Fríkirkjunni, bæði gleði og sorg, mikið ungbarnaskírnir, hef nokkuð mikið verið að skýra börn sem eru orðin 1 árs núna vegna þess að það búið að fresta athöfninu aftur og aftur vegna COVID, mikið brúðkaup, bæði nokkuð fjölmenn og fámenn, þar hefur líka verið mikið frestanir, þetta mun ganga fram eftir öllum vetri og já, bara lifandi samfélag og nóg að gera. Fyrsta rúma árið fæði frá Fagnaðarskóla Reykjavík til þess að sinna kennslu í Þýskan háskóla í Münster og Vestmannaeyjum og það vonum að það rannsóknir hvernig það muni nýtast þessum söfnuðum með beinum hætti í boðum og prédikum. Það var einmitt efni í sem ég kenndi þetta sumar. Fjalliræða Jesú, þekktasta, merkilegasta ræða mannkynssögunnar. Við áttum frumkvæði og vorum held ég fyrst allra trúfélaga á Íslandi að samþykkja það að samkynhneigðir ættu geta gengið hjónaband jafnt sem gagnkynhneigðir og við héldum því mjög á lofti, töluðum fyrir því, fengum alls kyns neikvæða gagnrýni á okkur fyrir vikið, meðal annars frá þjóðkirkjunni. Við viljum starfa undir formerkjum víðsýni, umburðarlyndis og frjálslyndis. Mannréttindabaráttu hinsegin fólks snýst baráttu fyrir réttinum til að elska. Og það erindi kirkjunnar í grunninn, elska. Mikið rétt, mikið rétt. Og það að kirkjan sem hreyfing í heiminum hafi á köflum og gerir enn sett sig upp á móti ástinni í þeim myndum sem hún birtist, það neisa og svinna. Og það þannig að því að mitt svið biblían, að þetta eru 7 textar sem notaðir eru til þess að berja á hinsegin fólki og enginn þeirra texta fjallar samkynhneigð, heldur aðra hluti þar sem að tekin eru dæmi samlífi af sama kyni. Já, og heimsvísu vegið að réttindum fólks til þess að trúa og lifa í sátt í þeirri trú, þeirri samfæringu og í því lífi sem að það vil lifa. Og við sem kirkja verðum að taka ákvörðun það ef við ætlum að vera trú erindi Jesú Krist, að standa með fólki í sínum fjölbreytileika. Ekki að aðgreina okkur og loka dyrum, heldur að umvefja fólk í öllum sínum myndum. Jú, ég vil nefna það einmitt að hvetja fólk sem að þekki til Fríkirkjunnar, hefur kannski notið okkur þjónustu, að skrá sig í Fríkirkjuna í gegnum þjóðskrá.is. Það skiptir okkur verulegu máli því að við njótum ekki þeirra milljarða sem þjóðkirkjan fær frá ríki ár hvert. Við rekum okkar starfsemi einungis fyrir þau trúfélagsgjöld sem til okkar koma. Fríkirkjan varð í aldarfjórðung að búa við það að safnaðarfólk Fríkirkjunnar var tekið af skrá trúfélagsins við það eitt að færa lögheimili sitt. Þá var það allt í einu komið í annað trúfélag í þjóðkirkjuna en ekki þá Fríkirkju sem það taldi sér tilheyra og gjöldin runnu til þjóðkirkjuna. Við viljum minna fólk á þetta, láta vita af þessu því að þetta varðar réttlæti, jafnræði
og ég tel að það starf sem við erum að vinna hér í Fríkirkjunni höfum að vinna undanfarið sé mikilsvirði, það fjölbreytilegt, það fjölskrúðugt og við viljum geta haldið því áfram og við þurfum ykkar stuðning til þess. Skráðu ykkur og þið sjáu ekki eftir því. Eitt af því sem einkennir guðþjónustur hér gleði. Það sko dásamlegt að hafa jazzbandið hérna til þess að setja sveiflu guðþjónustunnar í gang. Og það jafnframt sko trú mín að gleði sé það stef í Biblíunni sem að okkur ber sem kirkja að halda á lofti. Gleði sem samfélag, gleði yfir því að eiga þá elsku sem við eigum og síðan gleðin öflugt verkfæri til þess að takast á við lífið. Ef við miðlum gleði til hvers annars og lyftum gleðinni háttur, þá það bjargræði fyrir okkur öll. Okkar hlutverk kirkjunni að boða fagnaðar erindir. Þess snýst þetta allt saman. Fögnuður og gleði fyrir alla. Akkurat.